Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у изӕр 8 сахаты. Комкоммӕ эфирон республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз, Пелиты Сабина, ӕмӕ цыбырӕй нӕ программӕйы. Битарты Вячеслав архайдта Уӕрӕсейы ӕдасдзинады советы сӕрмагонд ӕмбырды. Цавӕр уыдысты ӕмбырды ахсджиагдӕр фарстатӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Дзӕуджыхъӕуы скъолаты тӕвдхӕринаг куыд цӕттӕгонд цӕуы, уый дарддӕр бӕрӕг кӕнынц Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ. Ацы хатт та цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой? Цӕгат Ирыстоны ӕрмдӕсныйады центр ӕнтыстджынӕй кусы 2 азы дӕргъы. Цымыдисагӕй дзы цы ис центр ӕмӕ дзы цавӕр равдыстытӕ ис фенӕн? Битарты Вячеслав архайдта Уӕрӕсейы ӕдасдзинады советы сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Николай Патрушев. Ӕмбырды архайджытӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой национ проекттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ барадхӕлдтытӕ ма руадзынмӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды 309 национ проекты райрӕзтӕн бюджетӕй рахай кодтой 500 миллиард сомы. Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайкайы ныхӕстӕм гӕсгӕ национ проекттӕ ӕххӕстгонд цӕуынц бӕрӕггонд ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ. Уыимӕ ма ӕнӕкъуылымпытӕй барадхъахъхъӕнӕн ӕмӕ цӕстдарӕн органтӕн бабар кодтой, цӕмӕй коррупцион фӕзындтытӕ ма руадзой, национ проекты райрӕзтӕн цы хцайы фӕрӕзтӕ дихгонд цӕуы, уыдон давын ма бауадзой. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой пандемийы рӕстӕг куыст куыд цыд, ууыл. Ног низы парахаты рӕстӕг национ проекттӕ ӕххӕст кӕныны ӕмгъуыд баййӕфта къуылымпыдзинӕдтӕ. Ӕппӕт фӕткӕвӕрдтӕ ист куы рцӕуой, уӕд фылдӕр ӕргом здахгӕйӕ бакусдзысты демография, образование ӕмӕ здравоохранение национ проекттыл. 2012 азы национ проект «Здравоохранение» руаджы Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой 36 ног фелсырон-акушерон пункты. Арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты ӕппӕт объектты дӕр. Ныртӕккӕ цӕуынц юридикон процедурӕтӕ, цӕмӕй сӕ районты рынчындӕттӕм сфидар кӕной. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады цур нацпроектты райрӕзты управленийы разамонӕг Атараты Олег. Управленийӕн йӕ сӕйраг хӕс у нацпроекттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый бӕрӕг кӕнын. Демографийы нацпроекты фӕлгӕты баххӕст кодтой 5 регионалон проекты. Фыццаг ӕмӕ ӕртыккаг сывӕллӕттӕ цы бинонты райгуырд, уыдонӕн радих кодтой фӕрӕзтӕ. Ӕрвылмӕй фиддонты бӕрц у 10 000 сомы. Пъланмӕ гӕсгӕ кӕд ӕртыккаг сывӕллонӕн ӕххуыс райстаиккой 1000 бинонтӕй фылдӕр. Афӕдзы кӕронмӕ сӕ нымӕц сси 5000. Это, я считаю, очень хороший результат. В этом году, тоже забегая вперед, темпы не сбавляются, и, надеюсь, охват в этом году также расширится. Как удалось этого достичь? Когда начали собирать заявки на эти выплаты, их оказалось очень много, и, соответственно, Министерство труда наше своевременно поставили вопрос на федеральном уровне. Проекты фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр кӕныны фарста федералон ӕмвӕзадмӕ рахаста республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад. Содействие занятости женщин проекты руаджы сарӕзтой рӕвдауӕндӕттӕм 4 уӕлӕмхасӕн бӕстыхайы. Беслӕны та фӕзынд 230 бынатӕн рӕвдауӕндон. Ацы аз пъланмӕ гӕсгӕ республикӕйы фӕзындзӕн 8 ног рӕвдауӕндоны, 2 дзы уыдзысты Дзӕуджыхъӕуы, 6 районты. Ацы аз арӕзтадон куыстыты дарддӕр хӕццӕ кӕндзысты 2 скъолайы. Национ проект «Экология-йы фӕлгӕты дӕр республикӕйы егъау плӕнттӕ ис. В текущем году начинается первый этап глобальной рекультивации Владикавказского полигона ТКО, из-за которого, все мы знаем, очень много дискомфорта и на БАМе создается, и в стороне Гизели. То есть в этом году уже масштабно начнется первый этап, и проект рассчитан на 3 года, до 23-го. Тускъаты Таймураз радон хатт бабӕрӕг кодта социалон объектты арӕзтад, се хсӕн скъолаты, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, спортивон комплекстӕ ӕмӕ медицинон куыстуӕттӕ. Сбӕрӕг кодта куыстыты цырен ӕмӕ хӕрзхъӕддзинад. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуарцауты Алинӕ. Фыццаг объект Горӕтгӕрон районы рынчындоны поликлиникӕ. Дзӕбӕхгӕнӕндон сменӕмӕ исдзӕн 600 пациенты. Арӕзтадон куыстытӕ ам райдыдтой ивгъуыд аз декабры. Баивтой бӕстыхайы сӕр пъолтӕ. Ныртӕккӕ раст кӕнынц къултӕ. Куыстытӕ цӕуынц поликлиникӕйы уӕрмы дӕр. Раздӕр ацы бынатӕй нӕ пайда кодтой, ныр дзы ӕрбынат кӕндзысты тагъд медицинон ӕххуысы дохтыртӕ. Объект раттын фӕнд кӕнынц ацы азы кӕронмӕ. Тускъаты Таймуразы уынаффӕмӕ гӕсгӕ объектмӕ сӕ цӕст дардзысты сӕрмагонд къорды архайджытӕ. Уыдон сбӕрӕг кӕндзысты, хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ цас самал кӕнын хъӕуы, уый. На данном этапе все пока идет без отклонений, то есть все оборудование прорабатывается детально до мелочей. Поликлиника должна отвечать всем современным комфортным условиям пребывания, ну и комфортным условиям труда наших специалистов. Для этого делается все необходимое и функционирует данная рабочая группа для того, чтобы все детали были учтены и все было сделано вовремя. Ай та Ногиры фыццӕгӕм скъола у. Бӕстыхайы цӕуынц бындурон рацарӕзты куыстытӕ. Йӕ фарсмӕ ныридӕгӕн фӕзынд ног корпус райдиан скъолайӕн. Уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕй ма дзы фӕзынд хӕрӕндон, спортивон ӕмӕ актон залтӕ. Объект эксплуатацийы ратдзысты ацы азы кӕрон. Уже проведены основные работы по реконструкции главного корпуса школы. Продолжаются, ведутся работы по устройству внутренних инженерных сетей. Учитывая, что сейчас зимний период, мы к отделке не можем приступить, поэтому активно занимаемся внутренними и наружными инженерными сетями. Уый фӕстӕ Тускъаты Таймураз араст Беслӕнмӕ. Ам федта ӕрыгон техникты ӕмӕ ӕрыгон натуралистты станцӕты арӕзтад. Дыууӕ объекты дӕр куыстытӕ сты райдиан къӕпхӕны. Проектмӕ хӕссынц хъӕугӕ ивддзинӕдтӕ дӕр. Афтӕмӕй дзы хъазӕн фӕз фестырдӕр кӕндзысты ӕмӕ ма дзы рауайдзӕн картодром дӕр. Ныртӕккӕ ӕрыгон натуралистты цал хъӕрмуаты хъӕуы, уый бӕрӕг кӕнынц. Само учреждение считает, что объем этих, скажем так, опытных теплиц слишком большой для того, чтобы они могли качественно их эксплуатировать. И последующая эксплуатация этих зданий, она как бы довольно, ну, сооружений, довольно-таки затратная. Там в периодичности, там, по-моему, в 3 года меняется пленка. И, скажем так, это тоже дорогое мероприятие. И уже они смотрят на это именно с целью оптимизации затрат в процессе эксплуатации объекта. Тут надо посмотреть комплексно, потому что станция рассчитана на 50 воспитанников. Так, и исходя из норм обучения, нужно посмотреть, конечно, с точки зрения экономии, но в большей степени с точки зрения целесообразности и эффективности обучения, результатов обучения. Кусӕг балцы кӕронбӕттӕны премьер федта Беслӕны скъолайы арӕзтад. Бынат дзы уыдзӕн 550 адӕймагӕн. Арӕзтадон куыстытӕ ам райдыдтой ацы аз январы. Ам дӕр проектмӕ хӕссынц ивддзинӕдтӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, генералон планы схемӕ. Уымӕй уӕлдай ма рахастой уынаффӕ скъола цӕрӕн хӕдзӕрттӕй гыццыл фалдӕр ахӕссын. Тускъаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй объекты проекттӕм хъӕуы ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Ацы хъуыддагмӕ хъӕуы бӕстонӕй бацӕуын, ӕргом здахын хъӕуы лыстӕгдзинӕдтӕм дӕр. В целом этот пласт работы, касающийся подготовки проектно-сметной документации, нужно пересмотреть, пересмотреть подходы и более ответственно подходить именно к этапу проектирования. Также возникают вопросы взаимодействия между госзаказчиком, Министерством строительства и администрацией местного самоуправления по поводу выделения земельных участков. Иногда сведения о инженерных сетях бывают некорректными, что приводит к определенным негативным последствиям в ходе строительства. Поэтому вывод такой: уровень взаимодействия между всеми сторонами, участвующими в процессе, нужно поднять на более высокий уровень. Тускъаты Таймураз ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй фарстатӕ хъуамӕ иуварсгонд ӕрцӕуой бынаты. Уыимӕ ма афӕдзы райдиан. Уӕд национ проекты райрӕзты фӕлгӕты объекттӕ рауайдзысты бӕстон ӕмӕ хӕрзхъӕд. Хуасдзауты Алина, Уазиты Залина, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хӕсты ветеранты социалон хъахъхъӕд ӕмӕ фӕсивӕды патриотон хъомыладыл ӕрдзырдтой цӕттӕгӕнӕн комитет «Победа-йы». Ивгъуыд аз Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Уӕлахизы юбилеймӕ ветеранты райстой 55 000 сомы алчидӕр. Ӕдӕппӕтӕй фиддонты бӕрц уыд 6,25 милуан сомы. Юбилейон азы ма конд ӕрцыд бирӕ патриотон мадзӕлттӕ. Се хсӕн «Блокадный хлеб» ӕмӕ «Сад памяти», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон акцитӕ, ныссагътой 79 бӕласы талайы. Цӕгат Ирыстонӕй рацӕугӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ дӕр уыдысты 79. Дарддӕр ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрад бархионтимӕ иумӕ ныссагътой 90 000 талайӕ фылдӕр. Ахӕм хуызы фӕнысан кодтой республикӕйы цӕрджытӕй фронтмӕ чи ацыд, уыдоны нӕмттӕ. Уымӕй уӕлдай ма ацыд акци «Поем двором». Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой Уӕлахизы 76 азмӕ цӕттӕ кӕныны мадзӕлттыл. Азымты Иринӕ бабар кодта дзуапдӕттӕг органтӕн бӕрӕггонд рӕстӕгмӕ сӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Транскамы фӕндаг байгом кодтой кусы фӕткмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Ӕхгӕд уыди ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй. Ӕрцӕуынӕй дзы зӕйтӕн уыд тӕссаг. Уыдон специалисттӕ фехстой ӕдасдзинады домӕнтӕ хӕстгӕнгӕйӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг транскавказаг хайады специалисттимӕ. Уӕвгӕ ӕппӕт службӕты ӕмгуыстады руаджы Транскамы фӕндагыл ныр цалдӕр азы не рцӕуы уӕззау, адӕмӕн зиан чи рхӕсса, ахӕм фыдбылызтӕ. Специалисттӕ афойнадыл фӕндаг сӕхгӕнынц, зӕйтӕн рацӕуынӕй тӕссаг куы вӕййы, уӕд. Ручъы зӕйты ныхмӕ кусӕг хайады уӕнгтӕ ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнынц уавӕр, ирвӕзынгӕнджытӕ та бахъуаджы сахат цӕттӕ сты сӕ куыст кӕнынмӕ. Вот лавины это всегда опасно, потому что это большие массы снега, которые двигаются на достаточно больших скоростях, поэтому они наносят различные разрушения. Они могут разрушить дорожное полотно, линии электропередач, здания, сооружения. Если автомобиль попадет в лавину, то то же самое, его не просто засыпет снегом, его может опрокинуть, вынести с дорожного, а может даже сплющить где-то. Поэтому само по себе сход лавины это достаточно серьезный. И ущерб тоже от лавины бывает большой. Вот. Ну, опасность. Если прошли свежие снегопады, то, конечно, нельзя ездить по дорогам, нельзя ходить по лавиноопасным склонам, пока они не укрепятся или не разгрузятся. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы скъолаты тӕвд хӕринаг сабитӕн куыд цӕттӕгонд цӕуы, уый федтой 36-ӕм, 38-ӕм ӕмӕ 30-ӕм скъолаты. Регионалон штабы уӕнгтӕ ӕркастысты санитарон домӕнтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕйы домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц скъолаты хӕрӕндӕтты. Тӕвд сихортӕ цӕттӕ кӕнынц райдиан кълӕсты сабитӕн, хӕрынц лӕвар. 38-ӕм скъолайы ахӕм сабиты нымӕц у 614, 36-ӕм скъолайы 400, 30-ӕмы та 510. Ӕппӕт скъолатӕ дӕр ӕмгуыст кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы хӕринаджы комбинатимӕ. Меню арӕзт у 10 бонмӕ. Активистты ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕх хъаст кӕнынц, хӕринаг хъарм кӕй нӕ вӕййы, уымӕй. Мониторингы рӕстӕг уагхӕлдтытӕ нӕ рабӕрӕг, штабы уӕнгтӕ дарддӕр дӕр бӕрӕг кӕндзысты горӕты ӕмӕ районты скъолаты. Махмӕ куы рбадзурынц региональный штабмӕ ОНФ, от сӕ хъӕстӕ вӕййынц хӕринаг ахӕм хъарм нӕу, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ куы рбацӕуӕм скъолатӕм, уӕд ӕркӕсӕм ахӕм уазал хӕринаг сӕм нӕ вӕййы. Цӕй тыххӕй у афтӕ? Цалынмӕ райдайынц иу рады кӕронӕй столтӕ ӕвӕрын, уӕд стыр скъола, уӕд цалынмӕ бахӕццӕ вӕййынц кӕронмӕ, уӕд игуыцыл ӕруазал вӕййы. Фӕлӕ сӕм мармитӕ алкӕмӕ дӕр ис скъолаты, на комбинаты хӕринаг ӕрбаласынц хъармӕй. Мадӕлон ӕвзӕгты ӕппӕтдунеон бон абон сбӕрӕг кодтой Беслӕны цыппӕрӕм скъолайы. Ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ бацӕттӕ кодтой равдыст. Радзырдтой алыхуызон адӕмыхӕттыты культурӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ национ хӕринӕгты тыххӕй. Скъоладзаутӕ зӕрдиагӕй бацархайдтой мадзалы. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбахуыдтой ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы минӕвӕртты. Уыдысты дзы Рахизфарсы районы администрацийы ахуырады хайады кусджытӕ, Беслӕны иннӕ скъолаты ахуыргӕнджытӕ. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты ма скъолайы арӕзт ӕрцыд тымбыл стъол дӕр. Скъоладзаутӕ зӕрдиагӕй бацархайдтой сӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ абон не скъолайы уымӕ гӕсгӕ ис стыр бӕрӕгбон. Сабитӕ тынг цин кӕнынц абоны бӕрӕгбоныл ӕмӕ махӕн дӕр у ӕхсызгон. Киноуроктӕ скъолаты парти Иугонд Уӕрӕсе райдыдта ӕххӕст кӕнын ног проект. Ахуырдзаутӕн ӕвдисдзысты цыбыр кинонывтӕ патриотон ӕмӕ граждайнаг нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕмтӕ. Абон иу ахӕм равдыст уыд Дзӕуджыхъӕуы донӕхсӕзӕм скъолайы. Ӕдӕппӕтӕй ахуырдзаутӕн ӕвдыст ӕрцӕудзӕн 99 кинойы. Фендзысты сӕ фыццаг ӕмӕ 11-ӕм кълӕсты онг скъоладзаутӕ. Мы сегодня посмотрели фильм «Честь имею». Я увидел в глазах детей заинтересованность. На самом деле фильм очень понравился. Присутствующие вот дети, им понравился этот образ. Хотя уже в общении мы поняли, что даже в этом классе присутствовали свои герои, и они очень по-доброму отзывались друг о друге, они говорили о своих проектах, о своих идеях. Цӕгат Ирыстонмӕ фӕхӕццӕ вакцинӕ «Спутник Ви» 2000 дозӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады пресс-службӕ. Дзуапдӕттӕг ведомствойы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ прививкӕ скӕныны фадат ма фӕзынд 2000 адӕймагӕн. Ныридӕгӕн вакцинӕ скодтой республикӕйы 7000 цӕрӕджы. Уыдонӕй 1297 ацыдысты дозӕйы дыккаг къӕпхӕн дӕр. Вакцинаци цӕуынц дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ дӕр. Первый компонент мне ввели 29 января. Ныртӕккӕ райстон вакцинӕйы дыккаг хай. Фыццаг скодтон 29 январы. Прививкӕйы фӕстӕ бон мӕ тӕвд гыццыл схызти, фӕлӕ ныр мӕхи хорз ӕнкъарын. Мӕ мад у ацӕргӕ ӕмӕ уынгмӕ арӕх нӕ цӕуы. Фӕнды мӕ йӕ низӕй бахъахъхъӕнын. Уымӕ гӕсгӕ скодтон прививкӕ. Вакцинаци ковиды ныхмӕ цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ дӕр. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд мобилон къорд. Йӕ специалисттӕ адӕмӕн прививкӕтӕ скӕндзысты администрацийы медицинон пункты. Ныр уал райстой вакцинӕ Гам ковид ваккы фыццаг хай. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ та сын скӕндзысты йӕ иннӕ компонент. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, вакцинаци кӕй у барвӕндон хъуыддаг. Цӕгат Ирыстоны ӕрмдӕсныйады центр кӕд цыбыр рӕстӕг кусы, уӕддӕр ӕй ӕрмӕст республикӕйы нӕ зонынц, фӕлӕ ма сыхаг регионты дӕр. Уымӕй уӕлдай ма цымыдисаг у туристтӕн. Центры кусджытӕ ӕрвылбон архайынц, цӕмӕй ацы бынат адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕна. Уӕдӕ равдыстыты фенӕн ис нӕ республикӕйы раззагдӕр ӕрмдӕсныты куыстытӕ дӕр. Сӕ иу Байцаты Валерий. Йӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕны ахӕм куысты руаджы национ ӕрмдӕсныйадӕн фесӕфынӕй тас нӕу. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕрмдӕсны Байцаты Валерий Цӕгат Ирыстоны аивӕдты училищейы рауагъдон. Йӕ фыццаг куыстытӕ скодта 36 азы размӕ. Уыдон уыдысты лӕвӕрттӕ Ног азы бӕрӕгбонмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы дӕсныйадыл сахуыр кӕнын зын нӕу, фӕлӕ аивады сӕйрагдӕр уый нӕу. Ахсджиаг у дунемӕ кӕсын нывгӕнӕджы цӕстӕй. Алы куысты мидӕг дӕр равдисын дӕ миддуне. Само мастерство несложно освоить, то есть технологию освоить несложно. То есть есть и мастер-классы, и все такое. Но уже размышлять как художник, допустим, намного сложнее. То есть ремесло – это одна сторона медали, а творческий подход и образное мышление, и игра, допустим, своеобразная, когда человек уже творчески начинает думать, и вот это вкус творчества, он достаточно такой как бы внутренний, индивидуальный. Поэтому, я думаю, само вот качество изделия, оно вот от этой вкусности зависит, мне так кажется. 2000 азӕй Байцаты Валерий у нӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг. Кусы педагогон институты дӕр. Йӕ аивады лыстӕгдзинӕдтӕ амоны, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕрмдӕсныйады центримӕ ӕмгуыст кӕны йӕ байгомӕй нырмӕ. Ам равдыстытӕ йӕ куыстытӕ ист никуы ӕрцӕуынц. Центры кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ ӕрбацӕуджытӕн амонын нӕ хъӕуы. Алкӕмӕн дӕр сты зонгӕ. Валеру Байцаева очень многие узнают сами. Байцаты Валерийы куыстытӕ адӕмӕн амонын дӕр нӕ бахъӕуы. Куыддӕр ӕрбахизынц ӕмӕ сӕм фӕкомкоммӕ вӕййынц, афтӕ сӕ базонынц. Ӕмӕ мын ахӕм ӕхсызгон вӕййы мӕнӕн дӕр. Уӕдӕ йӕ куыстытӕ дӕр хорз уӕй кӕнынц. Афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ абон ӕрбахаста дзаума ӕмӕ абон ауӕй. Адӕймагмӕ ӕвзарын кӕны ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Ӕнӕ мидбылты бахудгӕйӕ сӕм нӕ бакӕсдзынӕ. Уымӕн ӕмӕ Валерий йӕхӕдӕг дӕр у зӕрдӕхӕлар адӕймаг. Йӕ дӕсныйады ӕмвӕзад дӕр у бӕрзонд. Ӕрмдӕсны центр йӕхӕдӕг дӕр арӕх бабӕрӕг кӕны. Ацы бынат бирӕ курдиатджын адӕмӕн у уарзон. Ам сымбӕлынц, базонгӕ вӕййынц, уӕдӕ кӕрӕдзийӕн сӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ дӕр раргом кӕнынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы бӕстыхайы иу дзаума дӕр нӕй, цӕмӕй йыл лӕмбынӕг ма ӕрныхас кӕной ӕмӕ йе скӕнӕджы ма бафӕрсой, цы мидис дзы хъавыди рахӕссын дзыллӕмӕ. Уый та уымӕн, ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй национ ӕрмдӕсныйӕдтӕ ма фесӕфой. Алы ӕрбацӕуӕгыл дӕр сӕмбӕлӕм ӕцӕг ирон фысымтау, ӕрбахонӕм ӕй фынгмӕ, уӕдӕ хъарм цаймӕ адджинӕгтӕй дӕр суазӕг кӕнӕм. Дӕснытӕ дӕр фӕзӕгъынц, ома дам ардӕм куы ӕрбацӕуӕм, уӕд нӕм фӕзыны ног фӕндтӕ дарддӕры архайдмӕ. Арӕх скӕнынц дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ дӕр. Ӕрбацӕуынц уазджытӕ сыхаг республикӕтӕй дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын стыр ныфс у, сӕ куыстытӕн сын адӕм стыр аргъ кӕй кӕнынц, уый. Когда есть художнику о чем сказать или творческому человеку о чем рассказать, то вот это пространство, оно немножко его еще обогащает, и Он еще может посмотреть на свои изделия со стороны. Не как внутреннее личностное какое-то восприятие, а взгляд со стороны на свою работу. И то, что, допустим, в этом плане этот центр есть, и то, что нам его как бы организовали, насколько это возможно, это плоды свои даст, я думаю, в будущем, и очень благоприятные плоды. Керамикӕйы куыстӕй уӕлдай ма центры ис хъӕдӕй, дурӕй, алы згъӕртӕй ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хуызы куыстытӕ. Йӕ дуӕрттӕ гом сты куыд профессионалон ӕрмдӕснытӕн, афтӕ хӕдахуыртӕн дӕр. Ныртӕккӕ дзы архайы 83 ӕрмдӕсныйы. Сӕ экспонаттӕ баст сты нӕ рагфыдӕлты культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Аивадуарзджытӕн ӕхсызгон лӕвар: паддзахадон ансамбль «Алан» концерт радта Мызуры культурӕйы галуаны. Ацы мадзал бӕстыхайы бындурон цалцӕджы фӕстӕ фыццаг у. Концертон программӕйы куыд адӕмӕн зындгонд кӕфтытӕ, афтӕ ног постановкӕтӕ дӕр: «Весенние мотивы», «Путник» ӕмӕ «Девичий перепляс». Артисттӕ ма концертон программӕйы бабӕрӕг кӕндзысты Цыколайы, Хъӕдгӕроны, Ӕрыдоны, стӕй Мӕздӕджы районы цалдӕр хъӕуы. Уӕвгӕ Мызуры цӕрджытӕ ацы концертмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Артистты тынг буц кодтой къухӕмдзӕгъдӕй. Стыр бузныг зӕгъ мӕ фӕнды Алан ансамблӕн. Мӕнӕ фыццаг хатт нӕм ног клуб, ног ремонт клуб бацыдыстут мӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ахӕм скъуыдконд ансамбль нӕм кӕй ӕрбацыдис. Ацы ӕвзӕр низы рӕстӕджы кӕй нӕ фӕзивӕг кодтат, ацы фӕндӕгтыл мӕнӕм кӕй ссыдыстут, мӕ хъӕуы мидӕг, хъӕуы адӕмӕй се ппӕтӕй дӕр стыр арфӕ кӕнӕм. Мах цин кӕнӕм, ӕрхъуыды нӕ кодтой дзӕбӕх ансамбль. Йӕ ацы ӕвзӕр рӕстӕг нӕ фӕзивӕг кодтой, ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, амондджын уӕд, бирӕ сын бантысӕд. Дзӕуджыхъӕуы цӕуы Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты архайынц 205 спортсмены. Уӕлахиздзаутӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты Уӕрӕсейы Олимпаг хъӕзтыты агъоммӕ ерысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Чемпионаты спортсментӕ архайынц 10 уӕзы, 57 килограммӕй 115 онг. Ныр уал ацыдысты фыццаг фембӕлдтӕ. Абон та уыдзӕн ерысты финал. Уыд. Хуыздӕрты хсӕн уал сты Хъарданты Мӕхӕмӕт ӕмӕ Бӕттиаты Артур. Соперник был довольно сильный и намного старше меня, опытный. И пришлось тяжко. Очень рад, давно этого хотел. Давно хотел заявить о себе. Много работал. Хорз барец хӕцы, уымӕн Ирыстоны дӕр бирӕ хорз ӕвзонг адӕм ис. Мӕ иннӕ регионтӕ дӕр, конечно, Дагестаны дӕр, Чечняйы дӕр, Кабардино-Балкария дӕр тынг сырӕзтысты фӕстаг азты. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.